Pib tswb nyiaj kom raug kev. Nyob zoo sawv daws, zoo siab txais tos nej los rau kuv lub neej tshiab podcast hnub no. Kuv xav nug sawv daws ib lo lus nug ua ntej, xws li hais tias yog tam sim no yog muaj xwm txheej tshwm sim ceev tshwm sim rau koj los yog koj lub neej, thiab koj xav tau nyiaj 5 lab kib rau tag kis sawv ntxov, koj puas muaj? Yog tias lo lus teb ntawm koj teb hais tias kuv paub tsis meej los yog kuv tsis muaj, es pis no ua los rau koj tshwj xeeb. Thiab yog tias koj teb hais tias kuv muaj, ces koj yeej mloog tau ntxiv tau mus, vim kuv yuav tham txog txoj kev ua li cas kom koj paub nyiaj ntawd ua hauj lwm rau koj. Hnub no peb yuav mus tham txog peb lub ntsiab lus tseem ceeb uas yog lub ntsiab lus thib ib, vim li cas feem coob tib neeg thiaj tsis muaj nyiaj khaws cia txawm tias khwv nyiaj tau zoo. Lub ntsiab lus thib ob yog txoj cai 50 30 20 los yog Nplog tias kod 50 30 20, uas siv tau tiag tiag rau hauv lub neej txhua hnub. Lub ntsiab lus thib peb yog uas pib nqi peev li cas kom txhob txaus ntshai txawm tias muaj nyiaj me me xwb. Yog npaj txhij lawm no peb mus mloog ua ke. Nqi thib ib, vim li cas feem coob tib neeg thiaj tsis muaj nyiaj khaws cia? Kuv ntseeg tias tau ntau tus tau xav li no los lawm hais tias lub hli no npaj siab yuav khaws nyiaj tab sis thaum kawg qab lub hli mam saib hnab nyiaj, xyov nyiaj ploj mus rau qhov twg tsis paub. Puas yog li ntawd? Qhov teeb meem no tsis yog vim khwv tau nyiaj tsawg. Muaj ntau kev tshawb fawb hais tias cov neeg khwv tau nyiaj ntau kuj tseem raug teeb meem nyiaj tas ua ntej kawg qab lub hli thiab, lossis yog nyiaj siv tsis dhau hli. Yog li no lub hauv paus tiag tiag ntawm qhov teeb meem yog dab tsi? Lub hauv paus tiag tiag ntawm qhov teeb meem yog vim qhov ib, yam thib ib yog peb siv ua ntej mam li khaws cia tom qab. No yog lub rooj ntxiab uas tib neeg feem coob poob rau hauv tawm tsis tau. Piv txwv hais tias tau nyiaj hli los feem coob, tib neeg feem coob tau nyiaj hli los muab them, muab siv ua ntej, ces mam xav tias seem li cas mam li khaws cia. Qhov teeb meem yog feem ntau ces yeej tsis tshua rau khaws cia. Txoj kev daws yooj yim heev, khaws ua ntej siv tom qab. Thaum tau nyiaj los rau lub hli ntawd los yog thaum tau nyiaj hli los muab cov nyiaj uas yuav khaws cia xa tawm mus rau lwm tus npas ntxiv lossis muab rho los khaws cia ua ntej, ua ntej uas koj yuav muaj sij hawm siv nws. Yam thib ob yog khwv tau ntau ces siv ntau raws li ntawd. Thaum khwv tau nyiaj ntau zog ntxiv ces kev siv nyiaj ntau ntxiv raws li thiab. Ntau ces xws li hais tias tau nce nyiaj hli ces txawm siv mus yuav xov tooj tshiab, tau nyiaj bonus ces txawm siv mus ncig teb chaws tsis. Qhov ntawd tsis yog qhov uas tsis zoo, tab sis yog siv nyiaj khiav raws li qhov nyiaj uas koj khwv tau li ntawd. Xws li tias khwv tau me siv me, khwv tau ntau ces siv ntau mus raws li ntawd. Yog koj siv nyiaj raws li ntawd ces txoj kev nplua nuj yeej tsis tshwm sim. Yam thib peb ntawm qhov teeb meem yog tsis muaj lub hom phiaj meej tseeb. Kev khaws nyiaj tsis muaj lub hom phiaj yog ib yam uas nyuaj heev vim peb lub hlwb xav tau lub laj thawj los yog hej phum kom tiv thaiv kev nyuaj txom nyem. Sib teem lub hom phiaj meej meej xws li kuv yuav khaws nyiaj xub xwm los yog nyiaj siv thaum ti tes ti taw kom txaus siv li peb lub hlis kom tau nyob rau hauv rau lub hlis tom ntej no. Li ntawd yuav yooj yim rau koj dua. Nqi thib ob yog txoj cai 50 30 20 los yog kod 50 30 20, daim ntawv tswj nyiaj uas siv tau tiag. Yog li no peb los tham txog txoj kev daws teeb meem. Ntau tus tej zaum yeej tau hnov txog txoj cai 50 30 20 lawm tab sis hnub no kuv yuav los mus tham txog kom tob zog dua ntawd thiab saib tias yuav hloov kho siv li cas rau hauv lub neej tiag tiag. Txoj cai 50 30 20 yog dab tsi? Yooj yim heev. Muab koj cov nyiaj, thaum koj tau nyiaj los lawm nyob rau lub hli ntawd muab koj cov nyiaj tau ntawd faib ua peb npaug los yog peb feem, xws li feem thib ib yog 50 percent. 50 percent no yog siv rau yam uas yuav tsum tau siv, xws li them nqi vaj nqi tsev, nqi dej nqi fais, siv noj haus hauv koj cuab yim neeg, tej yam uas tseem ceeb uas yog yuav tsum tau siv. Pob thib ob yog pob 30 percent, pob thib ob no yog faib 30 percent rau koj cov nyiaj uas tag nrho nyob rau lub hli ntawd, 30 percent no yog siv rau yam uas xav tau, xws li yam uas koj xav tau, xws li siv ncig ua si, siv yuav tej khoom uas koj xav yuav, siv mus tej yam tej qhov chaw uas koj xav mus ncig ua si, siv rau kev kaj siab zoo siab. Pob thib peb los yog feem thib peb yog 30 percent, tsis 20 percent. Pob thib ob yog 30, pob thib peb no yog 20 percent. 20 percent, pob thib peb no yog khaws cia thiab nqis peev. Qhov feem ntawm no tseem ceeb tshaj plaws, txwv tsis pub muab thau los siv. Piv txwv tias yog koj tau nyiaj 3 lab kij rau ib lub hlis, muab faib ua peb pob, xws li pob thib ib, 50 percent siv yuav yam uas yuav tsum tau siv li 1 lab thiab 5 xees kij, xws li 1 lab thiab 5 xees kij no yog siv them nqi vaj nqi tsev, nqi se, nqi fais fab, nqi dej los yog siv yuav noj yuav haus hauv lub vaj lub tsev. Pob thib ob, 30 percent uas yog raug li 9 xees kij no yog siv yuav yam uas koj xav tau, xws li yuav khoom, yam uas koj xav yuav ncig ua si, siv nrog kev lom zem. Pob thib peb no yog pob uas khaws cia thiab nqis peev, pob no yog 6 xees kij. Yog tias koj khaws nyiaj 6 xees kij txhua txhua lub hlis, tsis tu ncua ib lub xyoos koj ob lub hlis koj yuav khaws nyiaj tau 7 lab 2 xees kij nyob rau ib lub xyoos. Yog nqis peev rau yam uas tau muaj nyiaj paj ntsig 7 percent nce mus tau ib xyoos, tom qab 10 lub xyoos koj pob nyiaj no yuav tau ntau txog li 100 lab kij. Pom lawm los tias sij hawm ua hauj lwm rau peb. Nqi thib peb yog uas pib nqis peev li cas yog tias muaj nyiaj me me xwb thiab tsis paub txog kev nqis peev dab tsi li. Feem no yog feem uas ntau tus ntshai tshaj plaws kev nqis peev, tab sis qhov tseeb yog kev nqis peev rau lub neej tiam tshiab no yog yooj yim dua li xav. Ua ntej yuav nqis peev, koj yuav tsum tau tsim ib pob nyiaj, yog khaws ib pob nyiaj cia kom txaus siv li ob peb hlis mus rau rau lub hlis thaum tiv tes tiv taw uas lawv tias pob nyiaj siv xub xwb, xab loo xub xwb na. Ua ntej yuav nqis peev dab tsi koj yuav tsum muaj pob nyiaj ceev xwm los pob nyiaj khaws, pob nyiaj siv kom txaus siv li peb lub hlis mus rau rau lub hlis thaum tiv tes tiv taw ua ntej tso. Vim li cas thiaj yuav tsum muaj pob nyiaj siv thaum tiv tes tiv taw? Vim tsam muaj xwm txheej ceev tshwm sim lossis thaum tiv tes tiv taw yog koj tsis muaj nyiaj lawm, koj yuav raug yuam kom muag tej cuab yeej rau lub sij hawm ntawd. Kev xaiv nqis peev rau cov uas pib tshiab, ib ces yog uas nqis peev ua lag luam me me muag khoom online, Ob yog nqi peev rau kev paub tsim kho koj tus kheej, kawm tej yam uas tshiab tshiab. Peb yog nqi peev yuav hub pas phub, nws yog nqi peev yuav tej hub koom thwm pas phub. Tab sis ua ntej yuav nqi peev rau hub yuav tau xwb xam kom, yuav tau kawm paub kom koj nkag siab, kom koj paub meej thiaj li tsis poob peev, thiaj li tsis puas sij plam rau koj. Nqi thib plaub no yog peb tug cwj pwm nyiaj txiag uas hloov tau lub neej tiag tiag. Ua ntej kawg es hnub no kuv xav muab peb tug cwj pwm rau koj, yog koj ua tau ib txwm, ua tau tas li kuv cog lus tias koj txoj kev nyiaj txiag yuav hloov mus rau qhov zoo dua. Cwj pwm thib ib, sau nyiaj tau, sau koj qhov nyiaj tau thiab nyiaj siv, sau koj qhov nyiaj uas tau los thiab sau koj cov nyiaj uas koj siv mus yuav txhua yam. Tsuas siv 5 nas this los yog mus rau 10 nas this ua ntej yuav pw sau tias hnub no koj siv dab tsi, siv nyiaj yuav dab tsi, yuav dab tsi dab tsi. Siv app hauv xov tooj sau los tau, siv sau hauv computer los tau, siv los yog siv sau rau hauv ib phau ntawv los yeej tau. Tus cwj pwm thib ob yog xyuas nyiaj, xyuas cov nyiaj txhua lub hli. Hnub thib ib ntawm txhua lub hli, zaum 30 nas this los 30 feeb saib tias lub hli dhau los zoo li cas, koj siv nyiaj rau dab tsi dab tsi, puas nyob hauv koj lub hom phiaj kev siv nyiaj. Tus cwj pwm thib peb yog nrhiav kev paub txog nyiaj txiag tas li tsis so, xws li mloog kev paub hauv, mloog tej podcast hais txog kev nyiaj txiag hauv YouTube los yog hauv TikTok, hauv Facebook li yeej tau. Nyeem ntawv hais txog kev nyiaj txiag, kawm kev paub, nrhiav kev paub los yog mus kawm qhov laj xuj kawm hais txog nyiaj txiag los yeej tuaj yeem haj yam zoo. Nqi kawg no zoo li cas rau EP no, hnub no kuv vam thiab cia siab hais tias txhua tus tau ib yam dab tsi rov qab mus siv tiag tiag. Lub ntsiab lus lu lub ntawm hnub no yog khaws ua ntej siv tom qab, siv txoj cai 50 30 20 ua lub qauv rau koj taug. Tsim nyiaj ceev xwm los tsim nyiaj siv thaum tij tes tij taw li peb lub hlis, kom txaus siv li peb lub hlis mus rau rau lub hlis ua ntej nqis peev. Nqis peev tas li tsis tas tos kom muaj sij hawm zoo, tsis tas kom yuav tau nyiaj ntau tso mam nqis peev. Xyuas koj li nyiaj txhua lub hli hais tias lub hli no, lub hli tag koj siv nyiaj rau dab tsi dab tsi. Yog tias EP no muaj txiaj ntsig rau koj thiab thov nias like, subscribe thiab share rau cov neeg koj hlub. Mam li sib ntsib dua EP tom ntej.